Asa anggiat tutu lae dohot ito, sanga dope tingki on lae dohot angka hata doli hata denggan sude angka ibebere nami, angka dohot ito bapamu. Jadi, dohononku ma tu ito, tu lae dohot ibotongku, angka lae dohot ito, nang sarumatua ma lae dohot ibotongku, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na mardonok. Jadi buat Cindy sama dari kami dari Bonang ya. Terima kasih sama Tuhan. Tuhan berdoa semoga keluarga ini keluarga berbahagia, keluarga diberkati Tuhan. Jadi Cindy, lihatlah sama ito-ito itu ya. Yang sudah duluan pulang dia ke keluarga ya. Semoga Cindy juga hidup seperti itu. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. Ya. Andalkanlah Tuhan dalam segala perjalanan hidup ya. Jadi kalau mandalani rumah tangga on bere, tetaplah andalkan kita ini ya, hormati orang tuamu ya. Itulah jadi landasan kalian saat berumah tangga. Jadi bere, dorong masuk ke Tuhan itu, entah ke Tuhan itu kalian, nanti dia mau mengatakan si mana buat parsaulian. Sahat ma sude, sahat ma tu bontean. Sahat ma pasantabion on, ulos na parsitolon rambu on tu berengku, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Boti ma hata sian hami, Ompung Tulang na, mauliate. Dison ro do hami, tulang na ruhut, tulang bao, situhus sitingo, pomparan ni Ompunta Raja Parsariga Siahaan. Na dohot do hami marlas ni roha. Ulos ni rohamuna, ibebere nami, rap sada hali hamu, rap sauduran. Dos rohamuna di na mamungka parumatanggaonmuna, i ma naung pasupasu pardongansaripeonmuna nangkin di joro na pinarbadiana i. Nang antong pangidoan sian hami tulang na rorobotmuna, pasupasu gabe ma antong i, pasupasu horas di parumatanggaonmuna tu angka partingkian na naeng ro on. Jala pangidoan nami, anggiat ma antong gabe rumah tangga sitiruon hamuna di tongatonga ni keluarga kedua belah pihak, di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi di hurianta i. Asa dapot ma antong songon nidok situatua na mandok, bintang na rumiris ma antong tu ombun na sumorop, angkup poltak bulan tula. Maranak na diri ma antong hamu marboru torop, donganmuna ma antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon ma tutu hujur di jolo ni ruma parsaktian, manang di dia pe hamu mangalangka, mangalului ngolungolu siganup ni ari, sai disi ma hamuna jumalo panggabean, jumalo parhorasan, huhut dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Sahat ma annon hupasahat hami ulos holong tu hamuna, ibebere nami pomparan ni namboru nami, asa sahat ma tutu solu sahat tu bontean, sahat ma hita on saluhutna leleng mangolu, jala huhut dipasupasu Tuhan. I ma hata panggabean parhorasan sian hami, tulang na rorobotmuna Sitorus Siringo. Mauliate. Mauliate nang di parsaoranta di bagas partingkian na uli na lehet on. Parjolo mangido maaf ate molo hudok hugora hamu amangboru. I do kan, pas do i. Olo, molo tulangmuna sian Raja Robean do. Jadi hata ni tulang sian Raja Robean do na huboan nuaeng di bagas partingkian on. Jadi mauliate ma, nunga gok las ni rohamu di bagas partingkian on, hami pe sian tulangmuna na sian huta pe gok do las ni rohanami di bagas partingkian on. Na ganjang dohononnami tu hamu amangboru, sai siganjang umur ma hamu. Nunga tamba pomparan, sai ditambai Tuhan ma angka pomparan dohot angka na ringkot di tongatonga ni keluarga. Ditambai bisuk laho marbunubunu, manogunogu angka ianakhon naung pinasahat ni Tuhan i tu hamu. Asa songon hata ni situatua dohonon, andor harumpa togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang saur matua ma hamu amangborungku namborungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi buat pengantin sudah banyak ya. Nga godang dibege hamu angka hata pasupasu, hata gabe, hata na uli. Molo sian hami ompungmu holan sada do. Setialah. Setia sama pasangan, setia sama suami, setia sama istri, setia kepada Tuhan. Holan i do na boi pasahaton nami. Molo tung pe huboan hami ulos ni son, ulos na ganjang, ulos na hapal, na hapal sitorop tambu, pintapinta pangidoan di Amanta Debata na martua, marhite pesta unjuk na tapatupa di bagas partingkian on. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Dangka na arirang ma na peak di tonga ni onan, badanmu antong na so jadi sirang, tondimu hot marsigomgoman. Ima tutu. Tubuan lalang, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak hamu antong tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Sai lomak ma silinjuang, lomak so binaboan, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma antong dapot pangomoan. Ima tutu. Ampung pasahat hami annon ulos na ganjang, sitorop rambu, ulos na hapal i. Dohononnami ma hata parpudi sian hami ompumpungmuna. Sahat-sahat ni solu sahat tu panggabean, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean tu parhorasan. Sidok botima, songon i ma sian hami amangboru. Mulak muse tu hamuna. Di hamu bona tulang nami Butarbutar. Jadi mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi di laenami songon ibotonami. On ma ra na palimahon ate. Jadi selalu do hami hadir dison. Jadi tung mansai las rohanami lae dohot hamu ito. Ba tongtong ma hita martangiang tu Tuhanta pardenggan basa, asa tongtong hamu diramoti Tuhan jala dilehon kesehatan. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu laengku dohot ibotongku, paihutihut pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi songon i tu hamu berenami, Aritonang dohot, lupa goarna, si Sindi. Jadi ini mewakili hulahula dari Bapatua sama Bapauda. Kebetulan tiga. Jadi kebetulan saya ditugaskan. Jadi pesan kami hanya satu. Kiranya keluarga kalian, Tuhan yang selalu hadir. Apa pun yang menjadi cita-cita kalian dan semua apa yang didoakan sama orang-orang ada di sini, intinya adalah kalau Tuhan ada di tengah-tengah keluarga kalian, maka keluarga kalian adalah menjadi keluarga yang diberkati Tuhan dan menjadi keluarga yang contoh yang di masyarakat, dan semua apa yang akan kalian inginkan, Tuhan akan memberikan. Jadi tadi kami pada saat masuk gedung ini, kami membawa beras atau pir ni tondi. Songon hata ni situatua ma dohononnami, pir ma pongki, bahul barus pansalongan. Tu dia hamu mangalangka, sai lujuluju ma pangomoan. Ima tutu. Asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok, Debata ma na martua, horas ma hamu diparorot. Ima tutu. Asa bintang na tumaris, tombun na sumorop, anak pe hamu risris, boru pe antong torop. Ima tutu, tulang. Adong do diboan hami nangkin tong ulos, ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Asa ganjang ma umurmuna, jala torop ma pinomparmuna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, nunga be tutu sahat hata na uli, hata na denggan sian hami hulahula na marhahamaranggi. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Nangkin nga dos tahinami, Sinambela, Silitonga dohot Saragi ate. Ala sada tong sian Panjaitan Hulahula Naposo, Ompung Andrea ma pasahathon mewakili saluhutna hulahula naposo. Pinasahat ma tu Ompung. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna boru dohot hela dison. Mauliate ma dohononnami, sude tulus denggan angka ulaonmuna. Jala on nama panimpuli di pahompu niba na marrumah tangga. Sai las ma rohanta. Anggiat ma tutu ditambai Tuhan angka pasupasuna, ditambai hahipason di hela dohot boru dison. Jadi dohononnami ma songon ni natuatua, andor halumpang ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang sarimatua ma helangku dohot borungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma buat pahompu kami, Ompung. Kami sangat senang, las rohanami nunga manjalo pasupasu pahompungku siampudan. Hami pe tulang dohot ompung ro do sian Pintu Batu mangkalashon pesta pamasumasuonmon dohot adat na gok on. Hanya satu harapan ompung. Ingatlah apa tadi yang dibawa pendeta khotbah, ya. Itu ajalah pakai dalam membina rumah tangga ini sangat banyak persoalan, sangat rumit, tapi tidak ada yang tidak bisa kalau kalian saling pengertian, saling mengalah. Kalau ada yang satu yang keras, harus ada satu yang lemah, lembek. Itu ajalah pegangan dari ompung. Songon i ma na boi hata sian hami mewakili hulahula naposo. Jadi pinasahat ma tu dongan tubu nami. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate di punguanta, punguan na marlas ni roha. Jadi tu namboru niba dohot amangboru niba dison, ro do oma sian Jakarta, di ulaon ni apala pahompu bere ni oma on, pahompu niba on. Jala las rohanami mamereng tulus sude acara sian awal sampe tu detik on, ndang adong na marungutungut, las roha. Jala denggan ulaon on. Tarlumobi tu angka lae niba na ro sian huta di luar Batam on, ya, selamat. Ya, ini yang terakhir. Ya, terakhir kita di keluarga besar Ompung, nga saur matua be namboru niba on dohot amangboru niba on. Jadi semangatlah buat lae saya dan ito saya, iboto saya. Semangat terus di kampung halaman yang jauh di luar Pulau Batam. Terlebih buat tu amangboru ate. Sehat ma hamu amangboru, las rohanami. Jala denggan sude ulaonta, tulus sude. Ya, jadi songon umpasa mandokkon. Handor halumpang ma inna togutogu ni lombo. Handor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Naeng saur matua ma amangborungku, namborungku, pahompu. Sahat na marnini tor sahat tu na marnono. Songon i. Tunggu dulu, ini yang terakhir. Tunggu sebentar. Jadi buat Cindy ya, ini ompung, ini tulang, nantulang. Ya, ini mamak saya. Ya. Jadi kalau saya tinggal di Pulau Batam, ya datanglah ke rumah Ompung Naposo, ya kan? Jadi selamat ya buat Cindy, buat juga, molo didokkon oma, ibebere, ibere, ibebere. Jadi selamat terus mencapai satu keluarga yang baik, yang bisa dicontoh di keluarga muda di masa yang sekarang. Ya, sama-sama masuklah ke punguan Aritonang dan Sitorus ya, kalau ada di Pulau Batam ini. Jadi itu saja yang dari Ompung Naposo. Jadi tu oma ma otik Panjaitan. Ini mama ngomonglah sedikit. Selamatlah ya, Cindy ya, ini nantulang. Ya, selamatlah menempuh hidup baru. Semoga setia, ya, setia, setia kalian berdua. Doainlah nantulang biar sehat. Songon i ma tu hamu amang dohot eda. Sai sehat ma hamu, penggeng saur matua ma hamu, pairingiring pahompu dohot angka pomparanmuna. Nga sia pahompu, au 16. Jadi sai sehat ma hita sude, tangiang masitangiangan ma hita. Ate da, horas ma. Horas. Di hamu namborunami dohot amangborunami, ro do au sian pengurus bengkong, ketua sektor. Disahat gokhonmu, joujoumu tu hami, las dison ma antong pasahatonnami anggaran dasar ni punguanta. Jadi namboru dohot amangboru, silas ni rohamuna i dohot do hami mangkalashon, dihadiri hami dohot gokhon joujoumu. Jadi otik ma pasahatonku hata, asa dohononku ma songon nidok ni natuatua, andor haduka ma togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Pengpeng saur matua ma amangboru dohot namboru, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi saotik hata tu bere niba, hamu na dua berengku, hamu ma tulangmu Panjaitan, sektor Bengkong, pengurus sektor Bengkong. Jadi, jadilah rumah tangga berbahagia. Takut akan Tuhan, ya. Jadi molo mabiar hamu tu Tuhan, otomatis burju-burju ma marnatuatua, burju-burju nang marmasyarakat. Jadi dipasupasu Tuhan ma keluargamu. Jadi ndang pola be godang pasahaton hata, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Boti ma hatangki, hata tambahan, dipasahat ma tu MC. Syalom, horas ma di hita. Jadi tu laenami dohot itonami, ro do hami sian pengurus Kota Batam, Punguan Raja Panjaitan boru bere ibebere se-Kota Batam. Na dohot do hami marlas ni roha di ulaonta sadari on. Jadi lam dipasupasu Tuhan ma hamu, laengku dohot itongku. Bertambah-tambah sukacita, kebahagiaan di tengah-tengah keluarga besar. Songon hata situatua ma dohononku, jongjong ma di Purbatua, manatap tu pomparan. Ganjang ma umurmuna dilehon Tuhan, sahat hamu marnini marnono, jala tong diramoti Tuhan. Ima tutu. Ima. Adong do anggaran dasar, anggaran rumah tangga sian punguanta, hulehon hami ulos tu berenami annon da, ito, lae. Tu pengantin baru. Venasius Aritonang dohot Cindy boru Panjaitan. Sorry, boru Sitorus. Jadi, bere, ini berena ini lupa. Kami datang tulangmu se-Kota Batam. Kami ikut berbahagia, kami ikut memberikan dukungan doa buat keluarga rumah tangga kalian yang baru. Banggalah menjadi keluarga Batak, keluarga Kristen, karena mulai dari presiden sampai wali kota bangga dibikin marga menjadi orang Batak. Jadi, ikutlah sebagai keluarga muda melestarikan budaya Batak, jangan pernah malu. Ikut punguan Aritonang, ikut punguan Sitorus, nantinya ikut punguan tulang. Ya, bere, ya. Serahkan sama Tuhan semua rencana kehidupan rumah tanggamu, biar Tuhan yang menjawab pada waktunya. Doa kami tulangmu, kalian selalu menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang berhasil di masa depan, keluarga yang dapat menjadi contoh di tengah-tengah lingkungan kalian, terlebih bisa membanggakan keluarga. Songon hata situatua ma dohononku, asa ampang siopat suhi, solup siopat bali. Tubu ma di hamu anak sipartahi dohot boru siolo gabe. Ima tutu. Ribur ni pangkat tu ribur ni hotang. Tu dia pe hamu malangka, tusi ma dapot pansamotan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos tu berenami on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi, ima sian hita saluhutna ate. Jadi, ima hata pasu gabe sian hami hulahulamuna, amangboru, gabe, suhut parboru. Songon hata ni situatua ma dohononnami, tingko ma inna inggiringgir, bulung na i ratarata. Sude hata pasu gabe na pinasahat ni hulahulamuna sahat tu ginjang, sai na pasauthon ma Amanta na martua Debata. Ima tutu. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Santabi raja nami, raja bolon. O, amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami, sahat tu tulang nami, sahat ginjang sahat tu toru, dohot di sude horong ni hulahula nami. Raja nami, raja bolon. Molo tung pe dipasahat hamu songon ulos herbang tu boru nami dohot hela nami, dison ro do hami manombanomba hamu, raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Didok situatua, ndang sundat purung anggo so sangkot gabe palia. Ndang sundat pasahaton nami somba ni uhum nami tu hamu horong ni hulahula nami dohot tulang nami, nang pe so sibaen on na so sadia. Molo tung pe songon i na boi pasahat palas rohamuna horong ni hulahula nami dohot tulang nami, uli las ma rohamuna, botima. Mauliate ma, amangboru.